Mes tendres petits, fleurs en bouton, senteur à peine éclose. Si vos douces âmes volent encore dans l'air, planez autour de moi de vos ailes légères et écoutez les lamentations de votre mère. Comment as-tu pu, ô Dieu, te détourner de ces doux agneaux et les jeter dans le ventre du loup? Dormais-tu quand ce forfait fut accompli? Si l'ancienne douleur est la plus vénérable, accordez à la mienne le bénéfice de l'âge. Évaluez vos malheurs en revoyant les miens. J'avais un Édouard et Richard l'a tué. J'avais un Henri, un Richard l'a tué. Tu avais un Édouard, un Richard l'a tué. J'avais un Richard l'a tué. J'avais un Richard aussi, c'est toi qui l'as tué. J'avais un Rutland aussi, tu as aidé à le tuer. Tu avais un Clarence aussi, et Richard l'a tué. Du chenil de ton ventre s'est échappé un lévrier d'enfer qui nous pourchasse tous à mort. Ce chien qui, avant d'avoir des yeux, des crocs, pour harceler les agneaux et laper leur tendre sang, ce suprême tyran de la terre, ce noir destructeur de l'œuvre de Dieu, c'est ton ventre qu'il a libéré pour nous traquer jusqu'à la tombe. Dieu, comme je te remercie que ce chien carnassier fasse sa proie de ce qui est sorti du corps de sa mère et fasse d'elle la compagne de nos douleurs. Je me rassasie enfin de contempler ma vengeance. Richard vit encore, mais proche, toute proche est sa fin lamentable. Que l'enfer l'emporte vite pour que je puisse vivre et dire le chien est mort. Oh, tu avais prophétisé où le temps viendrait. Je souhaiterais que tu m'aides à maudire cette araignée boursouflée, cet affreux crapaud bossu. Je t'appelais alors pauvre ombre, reine peinte, reine de comédie, présente seulement pour occuper la scène. Rappelle-toi tout cela et vois ce que tu es maintenant. Ainsi, la roue de la justice a tourné. Tu as usurpé ma place. Maintenant, ton cou orgueilleux porte la moitié du fardeau de mon joug. Et voici que j'en dégage ma tête fatiguée pour te laisser porter le fardeau tout entier. Adieu, épouse d'York, reine de triste infortune. Viens avec moi, et sous le souffle de mots amers, étouffons mon fils damné, qui a étouffé tes pauvres petits. Il arrive. Soyons féconds en imprécations. Qui m'arrête dans mon expédition? Celle qui aurait pu, misérable, en t'étranglant dans son ventre maudit, arrêter tous les meurtres que tu as perpétrés. Où sont mes enfants, scélérats? Où est ton frère Clarence? Où sont les bons Gray et Rivers? Et le petit Édouard, son fils? Et Hastings? Trompette, tambour, battez l'alarme! Que les cieux n'entendent pas ces commères, battez, vous dis-je!
Es-tu mon fils? Oui, et j'en remercie Dieu, mon Père et vous-même. Alors, écoute patiemment mon impatience. Je tiens de vous ce trait de caractère de ne pouvoir souffrir les accents du reproche. Laisse-moi parler! Faites, mais je n'écouterai pas. Je suis pressé. Es-tu si pressé? Moi, je t'ai attendu. Dieu le sait, dans le tourment et l'angoisse. Et ne suis-je pas enfin venu pour votre réconfort? Tu es venu sur terre pour faire de la terre mon enfer. Ce fut un lourd fardeau pour moi que ta naissance. Coléreuse et rebelle fut ta petite enfance. Tes jours d'école furent terribles, désespérants, sauvages et furieux. Ta jeunesse effrontée, ton âge mûr, arrogant, sournois et sanguinaire. Si je trouve si peu de grâce à vos yeux, permettez-moi de repartir et de ne plus vous... Encore un mot! Plus jamais je ne te parlerai. Eh bien, soit, mais soyez brève. Emporte avec toi ma plus lourde malédiction, qu'au jour de la bataille, elle te fatigue plus que ton armure tout entière, que mes prières combattent pour le parti adverse, et que là-bas, les âmes frêles des enfants d'Édouard chuchotent à l'oreille de tes ennemis et leur promettent le succès et la victoire. Sanguinaire tu es, sanguinaire sera ta fin. L'infamie de ta vie escortera ta mort. J'ai bien plus de raisons à maudire. Et pourtant, je dis Amen à ces paroles.